YTF ni warriors Hiran Jamatia no mia pro sarigo ereng roin tlangman no tuyui ne phiog rothang humai ne sung tini je phiog yasak porjonto sung root packeting khayu je root kasumung chini oro kaisi ya chini oro ta parkatal butongu mohantowo Killa butongu yang atobla butongu deonbari butongu tak tini oro rayo bu haiki khayu ne thung jaga no sung je phiog yasak porjonto sung kasomai haisi root block khaina rayo jini thangnayo Killa ponchayato kisa orni je kisa ko banglai manu tuimi jini YTF ni Hiran Jamatia bono police ro rombui telangkha gobono rombui telang manibo poreo sanu boro bono man phiog ro holia kiseng bono kabang man ni tuimi jeng bono phiog ani bangwi bono ma phiog ni bang jeng salai orni bisin sanu boro phiog lia hingke jeng tini jini oro burei rok ngui jeng jini rayo tini kasole kesudu tini rayo simiya jini yang khibulung wo butong kasoja wi tong jini te kwar jini bibino jaga wono kasoja wi tong hingke jeng joto din bono je phiog roya khai kre jeng bono jeng thak phale khaibu jeng tini ni simi jeng soita ni simi jeng tini or jaga strike khaibu jeng kasobu sini burei rok joto oro kero lai tong sini YTF sini media no sung do sini bisa ke Killa bakma la gau sung oma ke sung bon khanya rok jumu sinia kintu sini tong kusang sung takle edisi election sung sini 20 Killa bakma sung peaceful way election khaika counter mo khaika plus Tipra Motha kebang budba sung price 9000 kate sung 5 bongka tare podibo sung sini 20 Killa bakma sung sini বিরোধী party tongnai sung bono kono kisu gondong lo khaya kisu vetan karone sung thancha tiprasa hane itu tahu sing ereng sing but pas mana poribo tahu sini Hiran Jamatia kisu gotona angka BJP সময় kisu gotona angka পঞ্চায়েত থাকে asu gotona buya kintu oh jaga se ereng khaye sini borokno 109 khaye attempt to murder case khaye kasilo omon sing saunnayo sini 20 Killa bakmo se peaceful khotongmani karon sing thancha tiprasa sing joton thancha ek khotongmani itu boro sungno tahu uklokti khaye বড় রাজ্য সরকারের পাওয়ার কে খাই সিনি বরং তাও হেরাস খাই তবে শুনো বেল ছাড়া নন বেল 109 খাই শুনো খাইমের কারণে তাও সিনি তবে থানাও সুং অমন নাইনাই সুং টং কোচাক নাইনাই শান্তি নাইনাই সিনি 20 Killa bakmo সুং তাবো সুং শান্তি নাই তো পিসফুল নাই তো কিন্তু ওমাকে তো হাঙ্কে সিং কিন্তু সুং বাহিনী জজ তিন পাইনাই সিনি বড় রক ই সিনি সিরাই রক তিপ্রাসা রক বাহিনী জল দেই তমন খাই আর আন্টু খনিকো সিনি তাকু YTF Hiran Jamatia no nang nung yak lai borok telang jaka jelo bakudo bon boy sing tini rasta ruku khlai lai kha obo sing je boni yok wi phayani phaya sak sing lama block khlai ni ni sing tong lai jak ba salai jak abon bagi jani takute bukurono koyu nirok bu saput khaidi tani kangke tabuk sing bono masa bahai khlai kangke teibu jin YTF rokno borok case khlai jengno komjor khlai ani bagi borok chokranto choloi tongo han bangi ani takukte bukurono koyo jin bu sao khlai manu jin bu phaingo khlai manu jin bu sayo khlai manu han bangi sing faidi thansa ma tongnai thansa tong omo hai rong jing jengjalni phiogui toblai ani bagi sing jo tono support khlai lenai jebono sing Hiran Jamatia no to bumaya sak sing obo hai khlai ne kasonai hlai sing wan suk lai jak to tong lai tong